Sahinggonyo mamak Nabi Musa ko manangihnyo mangagai. Sahinggonyo ndak tahan aia mato doh, Mak, mangadu ka Tuhan Allah, "Tuhan Allah, oi. Salamo ko ambo Angkau barikan ujian, ndak ado ambo ngaluarkan aia mato. Labiah barek lo lawan ambo Firaun dulu lai, ndak pernah ambo manangih malawan Firaun doh. Nan kini, ya Allah, ambo barhadapan dengan manusia Qarun. Ambo Firaun dulu lai, ndak pernah ambo manangih malawan Firaun doh. Nan kini, ya Allah, ambo barhadapan dengan manusia Qarun, teman arek ambo, konco palakin ambo, tapi ambo bisa manangih dek gara-gara inyo tu, Tuhan Allah." Lai Musa, ang cengiang mah, alun nan kang tangian tu. Amanah tu, nan kini ko sakik ibo ati angkau, wahai Musa. Nan kini ko bumi nan laweh ko, den parintahkan patuah kapado angkau. Baa nan kecek angkau, Musa? Nan bumi ko nyo patuah. Han, mulailah taubik ati Nabi Musa. Mangeceklah Nabi Musa ka ramai-ramai. Saudara-saudara yang ado kasadonyo tanpa terkecuali, hari ini saya datang kepada kalian semua, laksana ambo datang kepada Firaun laknatullah alaih. Kini ko nan ma nan ka maikuik Nabi Firaun, Qarun, tagaklah nan ka Qarun, nan ka maikuik ambo, tagaklah ka ambo. Jadi, mama nan kato Nabi Musa, nan ma nan ka maikuik ka Qarun, tagaklah ka dakek Qarun. Nan ma nan lai yakin jo ambo, lai ambo jo maikuik ambo, tagaklah ka tapi ambo. Akhirnyo mamak tapisah lah urang wakatu itu. Cuma labiah banyak urang tagak kabake Qarun. Ndak bara kabake Nabi Musa. Akhirnyo balai, diparintahkan bumi ko, "Wahai bumi, sabana kurang aja Qarun ko mah. Tolonglah binasakan Qarun ko, wahai bumi. Telanlah nyo jo aratonyo, jo bala tentarannyo, jo prajuritnyo, jo pangikuik-pangikuiknyo. Puruaklah ka dalam tanah." Oh, bang, tapuruak kaki Qarun ko, ibu bapak, sahinggo dama-damanyo. Kaduonyo, ndak amuah digang lai. Jadi, nan Qarun ko mah tapuruak kakinyo sahinggo dama-damanyo, indak bisa diinjek lai. Akibat lai mah, mamakiahlah Qarun ko manahan sakik, mamak jo apak-apak. Akhirnyo makin lamo makin tapuruak, tabanam taruih, tabanam taruih, haratonyo, kekayaannyo samo tabanam ka dalam tanah, tamasuak urang nan main. Satiok ari Qarun ko tabanam ka dalam tanah 1 jengkal. Ndak sakali tabanam tu, ya, Sasuai. Tu ari tu. Sampai kini mah, sahari tabanam sajangka. Sahari tabanam sajangka, diinjek kateh namo lai, kaki ko dipacian di tanah. Dari kang ka bawah tadi. Kalau ka bawah, ka bawah, kateh namo mah, satiok ari sajangka, satiok ari sajangka. Bara tabanam lai. Bara sajak di, lah bara tahunnyo mah, sajak di zaman Nabi nan Qarun tu alun mati, angok masih dalam di kanduang badan, awak tabanam ka dalam tanah sajangka sahari, sajangka sahari. Apabilo nan Qarun ko lah tibo di karak-karak bumi paliang di bawah sakali, mangko malatuih lah dunia ko lai, kiamaik gadang lah dunia. Namonyo mah, lampiang-lampiang tibo tak Qarun di bawah ni lah. Lah bara tahun dengan tete tu lah. Zaman Nabi Musa lewat, sedangkan Nabi Muhammad kamari ko lah bara ribu ratuih tahun lewat. Iyolah. Ha, jadi mamak, manunggu baliau tibo di karak-karak bumi je tu nyo. Apabilo Qarun ko latak, dah ado bumi di bawah lai lah tarakhir, maledak dunia ko, malatuih lah dunia ko. Berdirilah ibu bapak, kiamaik. Abih dunia, berdirilah akhirat. Ako azab untuak Qarun. Ha? Tu makonyo jadi cimie sapanjang zaman urang atau Qarun, atau Qarun. Tu cimie sabananyo mah. Ha, dicercanyo sapanjang zaman, yaitunyo Qarun. Hai. macam tampek, masjid dan musala, pesantren, semuanya adalah mengharapkan syafaat daripada beliau. Sebab nanti di kampuang akhirat, nan ka manolong kito tu ndak talok nabi nan lain doh, Mak. Nabi Adam ndak talok manolong umaik. Nabi Nuh ndak sanggup. Nabi Ibrahim angkat tangan. Nabi Musa jan dibaco lai. A sia nyo nan ka manolong umaik mampu bisuak, indak lain dan tak bukan adalah Nabi Muhammad. Ambo caliak dalam kitab Fathul Majid, bisuak awak di kampuang akhirat, Mak. Oh, babondong-bondong awak nanti di kampuang akhirat. Indak babaju sahalai banang. Huru-hara padang akhirat namonyo. Angeknyo cuaca padang mahsyar, ndak talok dek awak manahan tu. Bara angeknyo cuaca padang mahsyar tu, Pak, Bu? Ambo caliak dalam kitab Daqaiqul Akhbar, angeknyo, yaitunyo huru-hara padang mahsyar tu nanti, yaitunyo 10 juta kali lipek dengan angek yang ado di ateh dunia. Ibarat angeknyo tu, 10 juta kali lipek dengan panas yang ado di permukaan bumi. Jadi di sinan tu amak-amak jo apak-apak yang memegang peranan bukanlah fisik, tetapi apo? Amal ibadah awak salamo iduik di ateh dunia. Ah, di sinan tu lah awak nanti huru-hara. Pai ka ujuang, pai ka pangka, pai ka ilia, pai ka mudiak. Mamintak tolonglah awak. Mulo-mulonyo manusia tu mintak tolong kabake Nabi Adam. Ah, nan kato kito basamo-samo, "Wahai Nabi Adam, niniak moyang manusia, manusia pertama yang Allah ciptakan. Angkau Nabi nan paliang tuo. Mode ko bana angeknyo cuaca padang mahsyar, ndak talok dek kami doh, wahai Nabi Adam. Tolonglah kami, agiahlah kami syafaat." Ah, nan kato Nabi Adam manjawab, "Ya ummati, lastu hunaka." Tiado ambo pado di sano, wahai umat ambo, ndak talok di ambo manolong kalian doh. Ambo jo salamaik kini ambo lah mintak syukur, karajo salamo iduik di parmukaan bumi, mampu ambo mampartanggungjawabkan di hadapan Allah, ambo lah mamintak syukur, nan kato Nabi Adam. Ndak talok dinyo lah. Dek karano ndak talok, amak-amak jo apak-apak, diopor bola lai. Kok baitu baa, nan kato Nabi Adam, ambo tak mungkin ka manolong kalian. Pailah temui, yaitunyo Nabi Nuh alaihissalam. Mungkin Nabi Nuh lai bisa ka manolong. Ah, di awak arok di nan ka buliah, cameh di nan ka tidak, jauah bajalan ampia baturuik. Mangko kito cari lo lah Nabi Nuh. Alah basuo kito jo Nabi Nuh, awak minta tolong lo. Ya Nabi Nuh, Safiullah gelar yang Allah berikan. Angkau adalah seorang nabi yang sangat banyak amal ibadah. Mode kini angek bana udaro padang mahsyar ko, wahai Nabi Nuh, tolonglah kami, agiahlah kami syafaat. Ah, nan kato Nabi Nuh, sajawab jo Nabi Adam nyo, "Ya ummati, lastu hunaka, indak talok di ambo manolong kalian doh. Ambo mampunyai kesalahan samaso iduik di ateh dunia, mampu ambo pertanggungjawabkan di hadapan Allah hari ini, ambo lah minta syukur." Ah, kesalahan Nabi Nuh ko, Mamak, yaitunyo ndak saba dek piia parangai umaiknyo. Mada alau Rabi, disuruah baibadaik mangarengkang, malahan Nabi dicimoohkan. Ah, nan kato Nabi Nuh, "Ya Allah, ya Tuhan, mode ko bana madanyo urang kapia, ndak talok di ambo deh. Ndak mampu ambo mauruih urang kapia ko lai, mada alau Rabi kareh kapalo, malahan ambo dicimoohannyo. Nan kini, ya Allah, hancurkan semua orang kafir, binasakan orang kafir yang ada di ateh dunia, ndak talok di ambo lai." Akhirnyo, amak-amak, Allah mangabulkan permintaan Nabi Nuh. Akhirnyo, amak-amak, diperintahkan Nabi Nuh untuk mambuek kapal. "Wahai Nuh," "Iyo, Tuan Allah." Iyo ka bapunah juo manusia urang kapia di ateh dunia ko sadonyo. Iyo tu nan lah. Ndak talok dek ambo mauruih lai. Kalau iyo batakah tuai no, bueklah kapa labiah dahulu. Mako diparintahkan Nabi Nuh ko dek Allah mambuek kapa, Mak, di puncak gunuang. Ndak tangguang gadang kapanyo tu, Mak. Nah, jadi, katiko Nabi Nuh ko mambuek kapa di puncak gunuang, dicimeh lo nyo di umaiknyo. Ah, nan kato umaik Nabi Nuh kabake Nabi Nuh, "Wahai Nuh, ah, karajo namuah ko mambuek kapa di puncak gunuang, kama ka dilabuahan? Nan biasonyo urang mambuek kapa di taluak bayu, atau di muaro, di tapi-tapi lauik. Nan kini angkau di puncak Gunuang Marapi mambuek kapa. Lai ko sadar angkau, wahai Nuh, Nabi Nuh? Atau lah tabaliak aka angkau? Lah tasapo tangah ari dah?" Bayanglah, Mak, bara lah ka kurang aja umaik Nabi Nuh lah. Nabi Nuh antok je ni. Tasarah kalian lah. Nan jaleh den diparintahkan Allah mambuek kapa ka di puncak gunuang. Alah dek ka kurang ajanyo umaik Nabi Nuh ko, Mak, malahan nyo pai buang aia gadang lo ka ateh kapa. Lah sudah kapa ko dibuek, nan ma nan sak cirik, Mak, pai ka ateh puncak gunuang. Alah, nyo ajan mauniang di ateh kapa. Sahinggonyo, Mak, kapa Nabi Nuh ko lah panuah lo dicirik manusia. Ah, baa kato Nabi Nuh ka tun alai, tun alai, baa sabana ko? Basuruahan ambo mambuek kapa untuak ka panampuang cirik manusia. Akhirnyo baa lai, Mak, jo Apak, biasolah wahai Nabi Nuh, ado jalannyo di ambo nanti untuak ka mambuang cirik nan banyak tu. Kima lai, Mak, jo Apak, umaik Nabi Nuh ko ditimpa panyakik gata-gata. Ah, sahinggonyo, Mak, sabadan tubuah ko lah diampai panyakik biriang. Kurok, kadasoi, biriang api, biriang aia, biriang tanah, Mak, ai lah inggok di batang tubuah umaik Nabi Nuh lah. Ai lah, sabab lah bagai macam ubek yang dilakian, Mak, pil lai ado, ramuan-ramuan karamuan, namun panyakik ndak iyo ambo sanang tu. Antah baa ko lah, Mak, adolah surang manusia di zaman itu tu, dek lah panek maubek panyakik gata-gatanyo. Takana dinyo kapa Nabi Nuh ko ado mauniang banyak. Iko tasantiang dah nan ubek. Ah, diambiaknyo mauniang ateh kapa tu, nyo lepakan ka tampek panyakik gata-gata tu. Dengan izin Allah, Mak, jo Apak, ilang panyakik baya tu. Dek karano lah ilang, nyo pai ka tangah kampuang, batanyo urang lain, "Hei, Yuang! Di ma baubek?" "Kami lah kamari baubek, ndak basanang panyakik gata-gata tu." "Wah, baubek di puncak gunuang." "Puncak gunuang, iyo." Ruponyo kapa Nabi Nuh tu hebat. Hebat baa lo. Mauniang di ateh kapa tu ubek kiro e. Ah, akhirnyo urang ko dicibo. Dia muang mancibo. Ah, dia rasa dek sanang panyakik dan bialah mauniang ka dilempakan je. Akhirnyo Mak jo Apak, dari ciek lah ka duo urang, baduo lah tigo, ampek jo limo, sampai sakampuang urang nan ma nan panyakik gata-gata, Mak, pai ka ateh kapa sadonyo. Sahinggonyo mauniang yang ado di ateh kapa ko, Mak jo Apak, habis licin. Nan tingga di sarek-sarek lantai, Mak, bacukia je di pisau lai. Ah, takah tu kalau tun ala ko punyo rencana, Mak, ndak ado nan ka sahari je nah. Ko ndak lah, ibo lo tu ati Nabi Nuh, Mak. Dipanganyo ado tun ala, suruah buek kapa tu panampuang mauniang urang banyak. Ah, ruponyo Mak jo Apak takah tu lo lah jalannyo. Akhirnyo baa lai sampai kapa siap, lah cukuik sagalo macam, ah, mangkonyo nan kato Allah, "Wahai Nuh, suruahlah urang naiak ka ateh kapa. Nan ma nan pengen pai jo angkau, naiak ka ateh kapa. Nan ma nan ka indak, tasarah dinyo lah." Mangko bara urang yang naiak ka ateh kapa Nabi Nuh ko nyo, Mak? Ado pandapat mangatokan ampek urang je nyo. Suami istri, ado mangatokan 20 urang, ado pandapat mangatokan 40 urang, ado mangatokan 80 urang, urang yang naiak ka ateh kapa. Suami istri tu. Nan labiahnyo nyo namuah doh, nyo nak ka maikuik Nabi Nuh mamalah den, antah si Nuh tu nak ka diangkuik. Akhianyo, Mamak, sagalo binatang pun naiak ka ateh kapa. Bapasang-pasanglah binatang ka ateh, Mak. Kok bauak, bapasang lo ka ateh. Kuciang, sapasang lo. Anjiang, sapasang lo. Pokoknyo binatang naiak ka ateh kapa Nabi Nuh ko berpasang-pasangan. Ah, sampai mamak jo apak-apak, mangko tibolah topan Nabi Nuh namonyo. Ah, namonyo, Mak, topan Nabi Nuh. Kiamat di zaman Nabi Nuh. Jadi, dunia ko lah pada kiamaik sisuak, Mak, di zaman Nabi Nuh. Sadunia pakak ko, ah, diganangi aia. Bara lamonyo ujan turun, mamak jo apak-apak, aia yang turun dari langik, mambosek dari bumi, 150 ari lamonyo, siang malam ndak baranti-ranti ujan tu. Sahinggonyo, nan bumi Allah ko lah diganangi oleh aia. Ado anak Nabi Nuh sorang, Mak, nan mada, nan karingkang. Diimbau-imbau dek Nabi Nuh, "Ya bunayya Kinaan, wahai anak bujang ayah, naiaklah ka ateh kapa ayah, kalau indak angkau ka mati." Inyo nan Kinaan ko, mamak jo apak-apak, mamanjek-manjek gunuang. Aia lah mulai gadang, mamak jo apak-apak, Kinaan ko nyo panjek gunuang. Dalam nyo mamanjek gunuang ko diimbau dek ayahnyo, "Marilah, wahai Kinaan, ka ateh kapa ayah lah, Nak." Ah, nan kato Kinaan, "Wahai ayahanda, bukannyo kapa ayah nan ka manyalamaikkan ambo, tapi gunuang yang tinggi. Apabilo ambo tibo di puncak gunuang ko, mangko salamaiklah ambo, mangko ambo terhindar daripado kamatian." Diimbau jo Kinaan, aia akan datang, gunuang tu akan lucuik di aia tu mah. Diimbau, diimbau jo. Akhianyo nan kato Allah kabake Nabi Nuh, "Wahai Nuh, Kinaan itu bukanlah ahlimu. Nan Kinaan tu bukanlah kaluargamu." Di ateh dunia, mamak jo bapak, lah bapisah anak dengan ayahnyo. Ayahnyo saurang Nabi Allah, anaknyo manjadi kapia, mak. Ndak namuah diangkuik dek Nabi Nuh Kinaan ko doh. Ah, padahal lah mamak jo bapak. Apolai awak, kadang-kadang urang kampuang diangkuik ka surau. Amuahnyo, surau tagai. Ikin ka jikie, nak kayo dia bajikie tu. Iyolah, Kinaan anaknyo sandiri ndak bisa nyo maangkuik doh mamak jo bapak. A nan sabananyo, rasionyo hidayah Allah nan indak turun. Jadi, hidayah Allah ko kalau turun, mak, ndak na buya nan maajak, ndak na tuanku nan mangatokan. Ah, kalau hidayah turun, biaso jo mangecek, mak, tapi turun ka hati nuraninyo, tatarimo dinyo, jadi renungan dinyo. Akhianyo, bapak, turunlah hidayah ka dalam hatinyo. Ah, batuka parangainyo dari buruak ka nan elok. Iyo ndak? Jadi, hidayah ko tamasuak nikmat nan paliang gadang, mak. Nikmat tu nan paliang gadang bacaliak dalam kitab. Partamo adalah Islam. Yang kaduo, iman. Yang katigo, hidayah. Jadi, nikmat nan tigo ko ndak saluruah manusia yang mandapek ado. Oh, agamo Islam, tidak semua manusia yang sampai Islam ka dalam kehidupannyo. Iman nan katujuah, indak lo sado urang nan baiman doh, mak. Urang Islam pun kadang-kadang ndak punyo keimanan doh. Jadi, bang, a nan iman ko adalah termasuk nikmat Allah yang terbesar. Sudah lai, hidayah. Hidayah ko, amak-amak, nikmat nan terbesar juo. Indak lo saluruah manusia yang mandapekkan hidayah tu. Iyo ndak? Iyo, Mak? Di sadonyo manusia ko yang dapek hidayah Allah? Ndak. Petunjuk Allah? Ndak. Islam sampai ka inyo, manga lai, Mak, di Indonesia ko sajo, bahkan di Sumatera Barat ko, ado juo urang Sumatera Barat ko, ibu bapak, kadang-kadang nan indak alun Islam nyo lai. Contohnyo urang Kubu. Urang Kubu daerah Jambi tu sangaik sambuah tu. Sambuah sangaik. Ah, ndak sampai Islam ka inyo tu, Mak. Berarti, bah, nikmat nan gadang alun dapek dinyo lai. Kembali kito ka pokok pangajian, Jadi Nabi Nuh ko kesalahannyo adalah mendoakan urang kafir mati kasadonyo. Ah, ko lah Nabi Nuh. Kesalahan raso basalahnyo rasonyo, Mak, mendoa urang kafir. Ah, raso basalahnyo rasonyo, baa kiro tu lah. Ah, mangkonyo di akhirat bisuak, nyo ndak bisa manolong umaik doh. Aduh, pulang. Ah, ndak baitu doh, ai manusia nan banyak. Pailah kabake Nabi Musa alaihissalam. Alah, pailah manemui Nabi Musa, "Ya Nabi Musa, kalamullah dapek gala di angkau. Model ko bana angiknyo udaro Padang Mahsyar, tolonglah kami, agiahlah kami syafaat." Ah, nan kato Nabi Musa, Mak, sajawaban jo Nabi nan tadinyo, "Lastu hunaka ya ummati, tiada ambo pado di sano, talok manolong kalian. Ambo jo salamaik, ambo lah minta syukur. Ambo punyo kesalahan samaso iduik di ateh dunia." Ah, kesalahannyo Nabi Musa, Mak. Mak. Oh, Mak. Nanti, yo lamak lalu duduak, eh. Nah. Kalau batangang-tangang lah malam-malam, malah kita, eh, nah. Ayo, mato, takuik. Baliak. Ndak, inyo main manuan. Main manuan, eh. Yang kadang-kadang kayo kaji ko, yo bapikian cubo tu mah kudu sampai. Samo lo sumbayang nah. Kalau dinyalaan cimato, ndak suo tu nala tu doh lah. Tapi kalau dipician cimato, ayo, ka tu nala jo maripek wah ni. Emang manangah kaji takah tu lo. Kalau dipician cimato tu lah, yang diresapi kaji tu kan. Iyo, masuaknyo lah bapician mah, ayo lah. Eh, iyo, Mak. Apa tu? Takantuak tu biaso je lah, Mak. Kito lah malam-malam ko tambah tanggang-tanggang je, Mak, eh. Malam patang, suruah Kampuang Panyalai. Tadi malam, tampek Angku Luki. Ambo nan takantuak, Mak. Malam tadi ambo di Malalo, Tabligh Akbar. Ah, lah pulang lah jam 5 tibo di rumah. Duo kali lalu di jalan, Mak. Ah, oto tu lah lewat ko oto. Namo taruih naiak di Ketapin oto, lalu tapi jalan. Duo kali. Nah, jadi takantuak ko ndak bisa gai ditahan deh. Yo, Mak? Tibo nyo takantuak tu, yo lalu bek nyo nah. Yo, Bu? Akhirnyo baa lai, Nabi Musa ndak talok, kesalahannyo nan nyo inyo, samaso iduik di ateh dunia, inyo pernah manampa kapalo kaum Kabuti. Ditampa apiknyo, pui, malah pui bana kito mah. Jadi Nabi Musa ko nabi yang terkuat ko. Sakian banyak nabi dan rasul, Nabi Musa ko nan paliang kuaik taragonyo. Bagak iyo lo, lawannyo tigo nan inyo duangkang sajo mah. Sia lawan Nabi Musa ko? Partamo Firaun, nan kaduo Korun, yang katigo Haman. Iko pandai-pandai je lawan inyo. Oh, ko Karun nan ka dibaco mah, urang kayo malindak. Bara kekayaannyo Korun ko, mamak jo apak-apak, ndak ado tandiahnyo sadunia ko tu. Sainggonyo sakali 15 ari nan Karun ko maknyo pawai kaliliang-kaliliang kampuang, mamanggaan arato banyaknyo ka urang kampuang. Urang rumahnyo disuruah mamakai ameh gadang-gadang, galang gadang-gadang, cincin gadang-gadang. Maniak gadang-gadang mah, ah, barah jo talempong kaliliang-kaliliang kampuang. Tak, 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 tuntuang. Tak, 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 tuntuang. Tak, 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 tuntuang. Balagu-laguan ameh di tangan bininyo. Sainggonyo amak-amak jo apak-apak urang miskin wakatu itu banyak nan manangih macam dek Karun. Nyo mamanggaan amehnyo nan babilang, pitinyo nan banyak, awak lah 7 ari indak makan. Jadi amak-amak jo apak-apak, makonyo awak ndak lo buliah mamanggaan arato awak tu. Kadang-kadang amak-amak awak candu lo galang jo maniak tu, kalau nampak urang lah sanang ati. Iyo nah? Iyo, Mak? Nah, nampak lo di dua jilbab latak tu. Kalau ameh kali babaliak ameh tu, ah, maniak, ah, tu di dua jilbab latak. Tan. Nah, aduh, weh, je. Hanyo bagi tahu ka rumah nyo, ameh den gadang di gau. Wah, itu dari baco tu nyo. Ah, jadi nan Qarun ko masuko pamer harta. Sahinggonyo, dek takah itu karajonyo, sakali 5 ari pamer, pawai harta kekayaan, ditegur dek Nabi Musa. "Eh, Qarun." "Iyo, Musa." "Alah tu mamamak arato tu. Ibo awak urang bansaik, urang bansaik lah 3 ari ndak makan, angkau mamanggan arato kekayaan. Berang tu nan lah, beko." A nan kato Qarun ko, "Eh, Musa, alo urusan jo angkau? Arato-arato den, aden nan mancari, aden nan bausaho, den pagah ka urang banyak, urusan diang." Malawan nyo mamak jo apak-apak. Ah, baa lai, akienyo mamak nan Qarun ko, manuruik kaji ambo carito ambo baco, Qarun ko Allah puruakan aratonyo jo inyo-inyo ka dalam tanah tu. Sampai kini nan Qarun tu alun mati lai. Mati lai lah. Nyo disiksa oleh Allah sampai hari kiamaik. Ah, sejarahnyo, Mak. Inyo manuduah mambuek janjang barakuak untuak Nabi Musa. Baa janjang barakuaknyo? Dek karano nyo satiok ari ko banyak diagiah nasihat dek Nabi Musa, "Wahai Qarun, jan ongeh, jan sombong, jan panggan arato urang banyak." Dek bakapanjangan juo lah Nabi Musa ko maagiah nasihat, batinnyo ndak sanang, pangananyo malawan. Jadi, nan Nabi Musa ko, mamak, inyo mangadokan caramah sakali sabulan di lapangan. Dikumpuan urang banyak ko, mak, di Nabi Musa tu, diadoan tabligh akbar, caramah agama. Tapi wakatu itu, ndak bara urang nan tibo tu, mak. Urang nan tibo nan bansaik-bansaik sajo. Nan ko kayo ndak tibo. Urang bansaik-bansaik manintiang tibo. Urang kayo, nyo ndak mau tahu jo caramah tu, mak. Sampai kini takah tu juo kajadian inyo. Iyo, samua yang di wakatu zaman Nabi Musa lah kato tu. Yo, ado caramah Nabi Musa di lapang bola tu, ah. Yang paliang kan 15 urang, 30 paliang banyak. Sa-Bani Israel nyo tu, mak. Jadi, baa lai. Dek karano urang kayo tapacik dek Qarun, ditamuilah anak Qarun ko dek Nabi Musa. "Qarun." "Iyo, Nabi Musa." "Kok baitu, Bang? Ambo satiok caramah di lapang langang panjang je, baa ka manyampai Islam. Ndak bara urang nan tibo, urang bansaik-bansaik nan nampak dek ambo nyo, nan patuah urang bansaik. Urang kayo-kayo, nan batoko, nan sagalo macam kekayaan malimpah, ndak amuah nampak nyo doh Qarun. Kok baitu, Bang? Angkau kan rajo urang kayo di Bani Israel ko. Angkau lah maajak urang kayo nan lain ko badatang ka lapang bola nak mandanga caramah." Ah, nan Qarun ko, mantap tu Musa. Tu iyo mah, lah lamo den taragak mah itu mah, wahai Musa. Apilo arinyo, bialah ambo yang batangguang jawab maundang urang-urang kayo di Bani Israel ko, supayo nak malimpah ruah lapang bola ko dek raminyo umaik mandanga tabligh akbar. Sanang ati Nabi Musa. Ah, tu iyo mah, tu iyo tu Qarun. Kok ndak awak kayo untang dek kayo sajo, ndak tantu musajik, ndak tantu pangajian. Ah, barang ka rancaknyo tu iyo, ambo lah lamo lo taniaik mangusaha. Ruponyo amak-amak jo apak-apak tujuan Qarun ko mangumpua urang banyak, bukannyo untuak ka mandanga caramah. Ado lo di baliak itu amak-amak niat dan maksud Qarun ko, yaitunyo ka mambuek janjang barakuak untuak Nabi Musa. Ka manyumbang Nabi Musa. Ah, yo ka manungkai, ka mambuek janjang barakuak. Ah, ndak baa lo, Musa. Pilo ari, pilo tanggal bara caramah di lapangan. Yo, nan biasonyo satiok tanggal baru. Eh, nah, untuak bulan ka muko ko, wahai Musa, ambo yang batangguang jawab mangumpua urang banyak. Iyolah, buek surek, ambo tando tangani di bawahnyo, yang mengundang adalah Qarun. Sanang ati Nabi Musa. Ruponyo, amak-amak, sabalun tanggal ari tu, dicarilah urang padusi dek Qarun ko ciek, mak. Urang padusi nan sadang manganduang 8 bulan. Ha, ko karajo e, Bang. Ko maambiak janjang barakuak namonyo ko. Oi, Piak. Iyo, Korun. Lai amuah kau bakarajo? Den agiah pitih 500 juta. Karajo cuman sahari sajo. Ah, karajo tu, Pak Karun. Sahari bakarajo 500 juta, urang lai. Awak amuah bana mah, Pak Karun, awak iduik bansaik. Jadi, kalau iyo, bilo ka karajo? Ha. Karajo bisuak tanggal 1 nyo, Piak. Ha, jadi kalau agak amuah, den agiah pitih 500 juta. Kontan sakali. Ah, karajo tu, Pak Karun. Sahari karajo 500 juta. Karajo mereko, Piak. Agak ka manganduang ko. Iyo, ngolong tiok pacah mah, Pak Karun. Ah, nan paruik agak nan gadang kini ko, ah. Nan tanggal 1 Nabi Musa kan bacaramah di lapangan. Iyo. Ah, nanti lah sudah Nabi Musa bacaramah, angkau keceklah bahwasonyo paruik kau tu Nabi Musa yang mangarajoan. Bara ka kurang ajarnyo Pak Karun tu. Iyo. Urang padusi tu tamanduang, ah. Diupah, eh. Diupah mah 300, 500 juta. Ah, mulonyo nan paja padusi ko nak muah lo. Mako itu nanti angan ambo lo, Pak Karun. Ah, masa iyo ambo manganduang, ndak mamanga jo Nabi Musa, doh maka putuih inyo. Wah, adang lu sombang itu lah ka ambo. Nanti angan ambo lo. Ndak talua ambo mambuek Nabi Musa lo. Oi, Piak. Kesempatan tu hanyo sakali dalam iduik ko nyo, Piak. 500 juta, barari kau mancari itu, laki kau mangakan jo, eh? Laki kau maojek nyo, Pak Karun. Maojek pilo ka takumpua pitih 500 juta tu. Nan kini cuma satu hari kerja, kontan pitihnyo 500 juta, tidak akan pernah basuo dalam iduik kau, Piak. Nan kini ko, ah, bakarajolah, kayo manadak lansuang. Kini mah minum manuang di paja ko tadi. Pitih nan tabayang 500 juta ko. Akhirnyo nan padusi ko amuah. Yalah, Pak Karun, kok iyo takah tu ambo amuah. Deal, deal. Kini pitih ka baigia tu lah sudah karajo. Kini lah, Pak Karun. Lansuang mak manarimo pitih, oh, satinggi ko pitih, kayo manadak paja manganduang ko. Capek jalan carito, Mak. Nan tanggal 1 Nabi Musa ko iyo mangadokan tabligh akbar di lapang bola. Dek karano acara Nabi Musa ko nan sakali kini ko Korun yang maundang urang banyak, iyo kalua urang sadonyo, Mak. Namonyo urang kayo di wakatu itu nan maundang, ma sagan urang ndak pai. Ko sagan urang ndak pai ko, Pak Karun bana ko, Mak. Urang kayo garang di kampuang ko, Mak. Ko namo kito ndak pai ko. Baa kaba nan sakali kini ko pai, Mak. Sainggonyo mamak lapang bola ko panuah jo umaik manusia. Nabi Musa mancaliak urang banyak, mak sanang ati, indak ka ma ka dibacondeh. Dipuji-pujinyo Karun. Deh, Pak Karun, yo bana sanang ati ambo. Salamo ko ambo badakwah, bacaramah, alun pernah manusia nan sarami ko lai. Nan kini, malimpah ruah lapang bola, iyo takah ko nan pintak jo pinto ambo, diagiah jempol lah Karun, cik. Hebat Pak Karun. Oh iyo. Mulailah Nabi Musa bacaramah, Pak. Isi caramah Nabi Musa wakatu itu dalam kitab Jamal babaco, yaitunyo saudara-saudara kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara. Indak buliah kito mempersekutukan Allah. Doso nan paliang gadang di ateh dunia ko adalah menduakan Allah, syirik kabake Allah. Iko jan sampai kito menduakan Allah. Yang kaduo, nan kato Nabi Musa, indak buliah awak mambunuah anak. Di zaman itu mah, urang sering kali mambunuah anak. Di zaman Nabi Musa ko lah urang banyak mambunuah anak mah. Atu anak laki-laki kalau lahia dipancuang kapalo sakali. Ah, nan disuruah panjang umuanyo anak padusi. Ah, ndak buliah lai, jan mambunuah anak juo, karajo awak lai doso nan paliang gadang tu mah. Nan katigo, nan kato Nabi Musa, jan dibuek jo perbuatan zina. Jan bazina jo awak lai, bagi tu dalah ka awak, doso nan paliang gadang tu mah. Ah, urang tangango dengan ceramah. Katigo benda. Wah, anu lah, tangango arang ni, kuyupa di ceramah. Alah sudah baceramah, dianukanlah soal jawab. Kemudian yang batanyo partamo apalah Korun. Wahai Nabi Musa, yo, sapanjang pangajian yang angkau sampaikan tadi dari awal ambo simak, kini ambo yang mangajukan pertanyaan. Pertanyaan ambo model ko. Angkau mangatokan doso nan paliang gadang di ateh dunia ko adalah siriak. Yo, ambo ndak ka siriak-siriak lai. Tu nan lah Tuan ambo. Yang kaduo adalah ndak buliah mambunuah anak, ambo ndak ka mambunuah anak doh. Nan katigo, ndak buliah malakukan perzinaan. Kalau bazina, yaitu hukuman secara Islam, didera atau diusia di tangah kampuang. Nan kini pertanyaan ambo, wahai Musa, hukum nan bantuak itu tu untuak sia tu? Ko batanyo, Pak? Hukum nan bantuak itu tu untuak sia tu? Nan kato Nabi Musa, untuk siapa saja yang melakukan. Sia yang mangarajoan hukum balaku untuaknyo. Ah, tu hukumnyo, wahai Pak Karun. Seandainyo, wahai Musa, angkau sendiri yang melaksanakan, walau ambo pun sendiri yang melaksanakan, kalau bazina ambo, ambo itunyo didera, diusia di tangah kampuang. Sabana tu Pak Musa, iyo, disuruah pado padusi tadi. Piak! Tugas kau. Oh, baliau ko bayar. 8 bulan apo no urang bawih tu. Hanyo tagak ka dapek Nabi Musa, Pak, Bu. Ah, nan kato pado padusi ko. Oh, apak-apak, saudara-saudari, sagalo kito nan di lapang bulan, wah. Sabananyo tu maota Nabi Musa tu, wah, poyo bagarang inyo nan bakarajo. Bara lah mamak tamango urang salapang bola. Malahan mamak dihino, dicacik lah, dihina-hina lah Nabi Musa. Ah, karajo ko Musa. Sahinggonyo mamak Nabi Musa ko manangih nyo mangagai. Sahinggonyo ndak tahan aia mato doh, Mak, mangadu ka Tuhan Allah, Tuhan Allah, oi. Salamo ko ambo Angkau barikan ujian, ndak ado ambo mangaluarkan aia mato. Labiah barek lo lawan ambo Firaun dulu lai, ndak pernah ambo manangih malawan Firaun doh. Nan kini, ya Allah, ambo barhadapan dengan manusia Karun, teman arek ambo, konco palakin ambo, tapi ambo bisa manangih dek gara-gara inyo tu nah lah. Nan kato tu nah lai, Musa, ang cengiang mah, alun nan ka ang tangian tu. Ama nan tu, nan kini ko sakik ibo ati angkau, wahai Musa. Nan kini ko bumi nan laweh ko, ah, den parintahkan patuah kapado angkau. Baa nan kecek angkau, Musa? Nan bumi ko nyo patuah. Ah, mulailah taubik ati Nabi Musa. Mangeceklah Nabi Musa kabake urang banyak, "Saudara-saudara yang ado kasadonyo tanpa terkecuali, hari ini saya datang kepada kalian semua, laksana ambo datang kepada Firaun laknatullah alaih. Kini ko nan ma nan ka maikuik Nabi, Firaun, Karun, tagaklah nan ka Karun, nan ka maikuik ambo, tagaklah ka ambo." Jadi, mamak nan kato Nabi Musa, nan ma nan ka maikuik ka Karun, tagaklah ka dakek Karun. Nan ma nan lai yakin jo ambo, lai ambo jo maikuik ambo, tagaklah ka tapi ambo. Akhirnyo mamak terpisah lah urang wakatu itu. Cuma labiah banyak urang tagak kabake Karun. Ndak bara kabake Nabi Musa. Akhirnyo balai diparintahkan dek Karun, dek Nabi Musa ko bumi ko. "Wahai bumi, sabana kurang aja Karun ko mah. Tolonglah binasakan Karun ko, wahai bumi. Telanlah nyo jo aratonyo, jo bala tentarannyo, jo prajuruiknyo, jo pangikuik-pangikuiknyo. Puruaklah ka dalam tanah. Oh, baguncanglah bumi ko. Tapuruak kaki Karun ko, ibu bapak, sahinggo dama-damanyo. Kaduonyo, ndak amuah diegang lai. Jadi, nan Karun ko, Mak, tapuruak kakinyo sahinggo dama-damanyo, indak bisa diinjek lai. Akhia baa lai, Mak, mamakiahlah Karun ko manahan sakik, Mak, jo apak-apak. Akhianyo makin lamo makin tapuruak, tabanam taruih, tabanam taruih, haratonyo, kekayaannyo samo tabanam ka dalam tanah, tamasuak urang nan maikuiknyo, Mak, jo apak-apak. Satiok ari Karun ko tabanam ka dalam tanah satu jengkal. Ndak sakali tabanam tu, ya, Ustaz? Ah, sasuai. Tu ari tu. Sampai kini, Mak, sahari tabanam sajangka. Sahari tabanam sajangka, diinjek kateh ndak amuah lai, kaki ko dipanciang di tanah. Dari kang ka bawah tadi. Kalau ka bawah, ka amuah, kateh ndak amuah, Mak. Satiok ari sajangka, satiok ari sajangka. Itulah tabanam lai. Bara sajak di, lah bara tahunnyo, Mak, sajak di zaman Nabi Musa lah. Sampai kini nan Karun tu alun mati, angok masih dalam di kanduang badan, awak tabanam ka dalam tanah sajangka sahari, sajangka sahari. Apabilo nan Karun ko lah tibo di karak-karak bumi paliang di bawah sakali, mangko malatuihlah dunia ko lai, kiamaik gadanglah dunia ko lai. Jadi kalau kito manangono, Mak, lah ampia-ampia tibo Karun di bawah ni lah. Lah bara tahu dengan nanti itu lah. Zaman Nabi Musa lewat, sedangkan Nabi Muhammad kamari kalau bara ribu ratuih tahun lewat. Iyolah. Ha, jadi Mak, manunggu baliau tibo di karak-karak bumi je tu. Apabilo Karun ko letak, dah ado bumi di bawah lai terakhir, maledak dunia ko, malatuihlah dunia ko. Berdirilah ibu bapak, kiamaik. Habih dunia, berdirilah akhirat. Ako azab untuak Karun. Ha? Tu mangkonyo jadi cimie sapanjang zaman urang atau Karun, atau Karun. Tu cimie sabananyo, ha? Dicercanyo sapanjang zaman, yaitunyo Karun, yaitunyo inyo mamfitnah Nabi Musa. Ya, Mak, ya, Bapak, lah satangah jam kito mangaji. Yaitunyo kasimpulannyo, nanti nan ka manolong awak adalah ndak lain dan ndak bukan, adalah Nabi Muhammad. Nabi nan lain tu angkat tangan karano nyo punyo kesalahan manuruik inyo. Nabi Muhammad indak punyo doso nyo, Mak, indak punyo kesalahan. Al-Quran yang mangatakan. Surah Fatah, nan kato Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kata Allah dalam Al-Quran surah Fatah. Apa suaranyo? Allah sudah mengampuni dosa Nabi Muhammad itu. Dosanya yang sudah berlalu, dosanya yang sekarang, dosanya yang akan datang. Seandai adonyo maambiak doso, Mak, lah diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkonyo Nabi Muhammad tu manusia wara, artinya terlepas daripada dosa kecil dan terhindar daripada dosa-dosa besar. Indak pernah nyo maambiak doso, Mak, walaupun secuil. Nabi Muhammad ko barasiah manusianyo, ndak punyo kesalahan, ndak samiang. Mangko inyo nan ka bisa manolong umaik bisuaknyo, Mak. Apa caronyo? Salah satunyo kito besarkan peringatan Maulid Nabi. Awak banyak-banyak berselawat kabake baliau. Nah, dengan harapan bisuak di kampuang akhirat, memang kito dibantu oleh Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Jadi sudah pangajian kito pada malam kini. Untuak 15 ari ka muko, di ma awak bazikir lai.